Las lluvias de hoy provocaron afectaciones e inundaciones en el oriente del Estado de México, principalmente en Chimalhuacán, Los Reyes La Paz, Ecatepec y Nezahualcóyotl. El acceso al circuito exterior mexiquense registró encharcamientos, lo que dejó una gran fila de autos. El servicio de la línea 3 del Mexibús que pasa por Neza y Chimalhuacán fue suspendido. Ahí en Chimalhuacán, la alcaldesa Xóchitl Flores activó el plan de contingencia para apoyar a la población. ¡Déjalo, vecino! ¡Ahí déjalo, pues!